Jumlah penumpang nang berangkat melalui bandara di Provinsi Kalimantan Selatan bulan September 2021 sebanyak 38.634 urang atau terjadi kenaikan sebesar 86,93% dibandingkan jumlah penumpang nang berangkat bulan Agustus 2021. Sedangkan pada Bandara Gusti Syamsir Alam Kotabaru ada 93 urang penumpang nang berangkat setelah sebelumnya kadada penerbangan di bulan Agustus 2021. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Jumlah penumpang nang berangkat melalui bandara di Provinsi Kalimantan Selatan pada bulan September 2021 sebanyak 38.634 orang atau terjadi kenaikan sebesar 86,93% dibandingkan dengan jumlah penumpang nang berangkat bulan Agustus 2021 nang berjumlah 20.668 orang. Kepala BPS Kalimantan Selatan Yos Rusdiansyah wayah jumpa media secara virtual tengah hari Senin, 1 November 2021 memadahkan, penumpang nang berangkat melalui Bandar Udara Syamsudin Noor pada bulan September 2021 sebanyak 38.050 orang, naik sebesar 87,78% dibandingkan dengan jumlah penumpang bulan Agustus 2021 nang mengangkut 20.263 orang. Sedangkan pada Bandara Gusti Syamsir Alam Kotabaru terdapat 93 orang penumpang nang berangkat setelah sebelumnya kadada penerbangan di bulan Agustus 2021. Pada Bandara Bersujud Batulicin, jumlah penumpang nang berangkat sebanyak 491 orang, terjadi kenaikan sebesar 21,23% dibandingkan bulan sebelumnya nang sebanyak 405 orang. Nah, untuk pesawat domestik yang berangkat posisi September 2021 sebesar jumlah orang yang diangkut 38.634 orang, naik secara month to month 86%, hampir 87%, dan year on year turun 15,60%. Sementara untuk barang yang diangkut untuk penerbangan domestik meningkat 8,33% dan year on year meningkat 7,84%. Sementara jumlah penumpang nang datang melalui bandara di Provinsi Kalimantan Selatan pada bulan September 2021, ujar Yos Rusdiansyah, terjadi kenaikan sebesar 49,50%, di mana jumlah penumpang nang datang pada bulan September 2021 sebanyak 39.679 orang, wan penumpang nang datang pada bulan Agustus 2021 sebanyak 26.542 orang. Yos Rusdiansyah menyatakan, penumpang nang datang di Bandar Udara Syamsudin Noor pada bulan September 2021 sebanyak 39.172 orang atau naik sebesar 49,51% dibandingkan dengan jumlah penumpang nang datang pada bulan Agustus 2021 sebanyak 26.201 orang. Pada gambar sebelahnya itu menunjukkan pergerakan penumpang yang berangkat, yaitu ada dinamika yang atau gambar yang meningkat dari 20.668 orang menjadi 38.634 orang. Jadi cukup tinggi kenaikan angkutan udara. Mudah-mudahan di bulan-bulan berikutnya, Oktober, November, semakin baik lagi mobilitas penduduk yang melakukan perjalanan berangkat atau penumpang yang datang. Yos Rudiansyah menambahkan, untuk jumlah barang nang dimuat melalui angkutan udara nang berangkat dari Kalimantan Selatan pada bulan September 2021 sebanyak 367.123 kilogram. Jumlah ini mengalami kenaikan sebesar 8,33% jika dibandingkan dengan bulan sebelumnya. Jumlah barang nang dibongkar melalui angkutan udara nang datang di Kalimantan Selatan pada bulan September 2021, ujar Yos Rusdiansyah, sebanyak 1.930.205 kilogram. Demikian pula penumpang yang datang itu mengalami kenaikan yang cukup banyak, dari 26.000 menjadi 36 ribuan, atau meningkat sekitar 49,50% secara month to month meskipun secara year on year masih mengalami turun sebesar hampir 20%. Sementara barang yang diangkut yang datang ke Kalimantan Selatan itu meningkat 5,53% secara month to month menjadi sekitar 1.100 juta, 1,9 juta ton yang diangkut, kemudian yang datang, sementara year on year-nya persentasenya meningkat 16,47%.